everyone, welcome to my channel. Hola chicos, bienvenidos a mi canal, Abby te enseña inglés, el canal que te demuestra que no tienes que ser un genio para ser bilingüe. Mi nombre es Abigail Vega y en la clase de hoy vamos a poner en práctica lo que aprendimos en las clases anteriores, es decir, el alfabeto y los números. Vamos a ver algunos ejercicios prácticos, también aprenderemos expresiones básicas en inglés, así que espero que estén listos. Let's go. Muy bien, chicos, manos a la obra. Vamos a iniciar con nuestra práctica. Primero vamos a ver la conversación, vamos a comprender su vocabulario y pues todo lo que hay dentro de ella. Vamos a iniciar con making appointments. Making appointments. La palabra appointments significa citas. En este caso haremos una cita médica. Vamos a iniciar. Hello, good morning. Hola, buenos días. Este es un saludo básico. Hello, good morning. Thank you for calling ABC Hospital. Gracias por llamar al Hospital ABC. My name is Abby. Mi nombre es Abby. Hi, good morning. La otra versión de hello es un hi. Muchas personas dicen que es informal, pero en realidad no lo es. Se utiliza todo el tiempo y en cualquier contexto. My name is Jonathan Clark. Mi nombre es Jonathan Clark. I want to make an appointment. Quiero hacer una cita. Recuerda, appointment significa cita. Sure. Sure es una expresión que utilizamos para asegurarle a la otra persona algo. En español puede significar claro que sí o por supuesto. Sure. Can you spell your first name? El verbo spell significa deletrear. Spell, deletrear. Y first name significa primer nombre. Can you spell your first name? ¿Puedes deletrear tu primer nombre? Yes, it's Jonathan. A este punto, tú debes ser capaz de deletrear nombres, porque ya aprendimos el alfabeto. Thanks. Can you spell your last name? La palabra last name significa apellido. Yes, it's C-L-A-R-K. Excellent. May I have your phone number? La expresión excellent es muy parecida al español, claro. Significa excelente. May I have. May I have es una expresión un tanto avanzada y lo vamos a aprender más adelante en nuestro curso de inglés, pero significa, es una forma muy respetuosa, muy formal de pedirle algo a alguien. May I have your phone number? ¿Me podría brindar su número de teléfono o puedo obtener su número de teléfono? Es muy formal. May I have your phone number? Yes, it's 800-786-5723. Los números de teléfono los podemos brindar de uno en uno. 800. También los podríamos dar por números completos, como 800-786-5723. Ahora, el número 0, como lo vimos en la clase anterior, lo podemos decir como 0 y también lo podemos decir como O. O. Cuando tenemos dos veces un 0, normalmente decimos double zero o double O. Double zero, double O. Así que podríamos decir 8, double zero o podríamos decir 8, double O. Aquí pues ya depende del gusto de cada quien. Miss,
¿Se puede decir double one, double two, double three? La verdad es que sí puedes, pero no es correcto, ¿yes? Porque si tenemos un double one, pues lo mejor sería decir 11. Si tenemos un double two, pues lo mejor sería decir 22. Realmente el double solo lo utilizamos para double zero o para double O. También lo podemos utilizar en los nombres, ¿ok? Supongamos que Jonathan tiene una doble N. N, N. En este caso, podríamos decir double N. En vez de decir N, utilizamos double N para agilizar básicamente y para que se escuche más natural. ¿Ok? Continuamos. Thank you so much. La expresión thank you so much, que estoy segura que muchos de ustedes ya la conocen, pues significa muchísimas gracias. I will call you back shortly. En unas clases más adelante vamos a estar viendo el uso de will. Will es básicamente un auxiliar, un indicador que nos indica futuro. ¿Ok? So, I will call you back shortly significa que te voy a llamar en un momento. La palabra shortly puede significar muy rápido, yes, muy pequeño o muy cerca. En este contexto, I will call you back shortly significa que te voy a llamar en un momentito. ¿Ok? Ahora sí, vamos a practicar. Vamos a iniciar despacio. ¿Ok? Vamos a repetir. Repeat after me. Repite después de mí. Hello. Good morning. Thank you for calling ABC Hospital. My name is Abby. Hi, good morning. My name is Jonathan Clark. I want to make an appointment. Sure. Can you spell your first name? Yes, it's Jonathan. Thanks. Can you spell your last name? Yes, it's CLARK. Excellent. May I have your phone number? Yes, it's 800-786-5723. Thank you so much. I will call you back shortly. Nice, good job, good job. Muy buen trabajo. Ahora haremos la misma práctica, pero utilizando tu nombre, tu apellido y tu número de teléfono. ¿Ok? Así que vamos a eliminar por aquí Jonathan Clark y vamos a dejar un espacio en blanco para que tú puedas incluir tu nombre. Igualmente aquí vamos a dejar los espacios en blanco, yes, para que tú puedas incluir tu nombre. Good. Por aquí también. Y el número de teléfono, incluyes tu número de teléfono. ¿Ok? Puedes pausar el video si gustas, practicarlo un momentito
y luego volver al video y practicar conmigo. ¿Ok? Puedes pausar el video. Good. Excelente. So, vamos a iniciar. Yo inicio, yo sería el representante en la línea y tú serías claramente el cliente o el paciente. ¿Ok? Vamos, que tú puedes. Hello, good morning. Thank you for calling ABC Hospital. My name is Abby. Sure. Can you spell your first name? Thanks. Can you spell your last name? Excellent. May I have your phone number? Thank you so much. I will call you back shortly. Nice. Good, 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 good. Si crees que no te salió bien o a lo mejor nos trabamos al momento de deletrear nuestro nombre, puedes volver al video y volver a practicar conmigo las veces que sea necesario hasta que te salga al 100. Siempre recuerda incluir entonación, ya es entonar, para que la conversación se escuche bonita, agradable y sobre todo natural. Yes. Espero que les haya gustado mucho esta práctica. Vamos con una siguiente conversación para agilizar nuestras habilidades en inglés. Let's go. Muy bien, chicos, continuemos con nuestra segunda práctica. At the store, que significa en una tienda. Vamos a aprender cómo dar, cómo leer, yes, precios en inglés. Vamos a iniciar. Customer significa cliente y store clerk significa pues el dependiente, dependienta. Creo que así llamamos a las personas que atienden en una tienda en América Latina. Si no es así, pues mil disculpas. Podría ser como el agente o básicamente la persona que te atiende, ¿verdad? En una tienda de ropa. Muy bien, vamos a iniciar. Hello, how much is this shirt? La expresión how much significa cuánto cuesta en dinero. How much is this shirt? ¿Cuánto cuesta esta camisa o camiseta? Hello, the shirt is. Vamos a ver, tú que ya puedes estructurar números en inglés, ¿cómo sería? 1000, 1000, 200, 200, 50, 50. Very good. $1,250, 50 cents. En inglés, a los dólares les decimos dollars, dollars, y a los centavos les decimos cents. Okay, so después del punto serían centavos. So, hello, the shirt is $1,250, 50 cents. And how much are the jeans? ¿Y cuánto cuestan los jeans o los pantalones? The jeans are, vamos a ver, tú que ya sabes estructurar números, 2000, 2000, 400, 400, 80, 80, 75, 75. Very good. So, ¿cómo sería? The jeans are $2,480, 75 cents. Correct. Very good. Do you have a discount? Discount significa descuento. Le está preguntando si tiene un descuento. Do you have a discount? Yes, there is a 10% discount. Sí, hay un 10% de descuento. En inglés, por ciento, decimos percent,
Repeat. Percent. Very good. How much for both with the discount? ¿Cuántos por ambos con el descuento? La palabra both significa ambos. The total is, el total es $3,339.68. Correct. Very good. Okay, I want them. Bueno, los quiero. Great. Here is your bag. Muy bien. Aquí está su bolsa. La expresión here is es básicamente cuando le das algo a alguien. Por ejemplo, si tenemos una botella de agua y le decimos, aquí está tu agua. Here is your bottle of water. Here is cuando le das algo a alguien. Here is. Here is your bag. Aquí está tu bolsa. Good. Así que vamos a practicar. Repite después de mí. Repeat after me. Hello. How much is this shirt? Hello. The shirt is $1,250.50. And how much are the jeans? The jeans are $2,480.75. Do you have a discount? Yes, there is a 10% discount. How much for both with the discount? The total is $3,339.68. Okay, I want them. Great. Here is your bag. Nice. Good job, good job, good job. Un consejo, un tip es al momento de hacer una pregunta, debes levantar el tono de voz. A esto le llamamos entonación, levantar el tono de voz. Por ejemplo, do you have a discount? Ahí el tono de voz está lineal. Do you have a discount? ¿Escuchas cómo en la última parte hacemos una subida? Do you have a discount? Do you have a discount? Al hablar de esta forma, pues claramente se escucha más agradable y mucho más natural. Puede que en el español no sea tan común hacer este levantado en el tono de voz, pero en inglés sí y es muy importante. ¿Ok? So, practiquemos. How much is this shirt? How much is this shirt? Hacia arriba. How much are these jeans? How much are these jeans? Hacia arriba. Do you have a discount? Do you have a discount? Hacia arriba. How much for both with the discount? How much for both with the discount? Hacia arriba. Okay, very good. Ahora vamos a practicar. Yo seré el cliente y tú serás el dependiente, dependienta, el agente que nos ayuda en la tienda. Okay, vamos a ver. Hello, how much is this shirt? And how much are the jeans? Do you have a discount? How much for both with the discount? Okay, I want them. Nice, good, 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 good. Muy bien, chicos, hasta aquí ha llegado la práctica del día de hoy. Recuerda que puedes regresar el video
y practicar conmigo las veces que tú quieras, las veces que sea necesario. Pausar el video, colocar el video en modo lento para que escuches muy bien la pronunciación y practicar hasta que llegues al punto de satisfacción en el cual tú digas, ok, lo he hecho al 100, he dado todo de mí, ok, porque así tiene que ser, tienes que dar todo de ti para poder aprender inglés y llegar hasta donde tú deseas, ok. So, hasta aquí ha llegado la práctica, chicos. Muy bien, chicos, y hasta aquí la clase del día de hoy. Espero que les haya gustado, espero que hayan practicado mucho y también que pongan en práctica todos los consejos y tips que les di en el video. Recuerda no irte de la clase sin antes dejarme tu like, que a ti no te cuesta nada, pero a mí me sirve mucho. También recuerda que el canal es totalmente gratis, te puedes suscribir para que no te pierdas de ninguna clase futura. Yes. Vamos chicos, que sí se puede, sí podemos aprender inglés, solo necesitamos práctica y una buena guía, ¿ok? Así que los veo en la siguiente clase. Bye bye.